Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus nyob thoob plaws ntuj. Hnub no kuv yuav los tham txog ib tsab xov tu siab los ntawm peb tsev neeg Hmoob. Hnub no kuj xws li yog hnub tim 23 ntawm lub 12 hlis 2021. Yog li no, kuv yuav los tham txog qhov xov tu siab ntawm no yog ib qho xov tsis zoo tu siab los ntawm peb tsev neeg Hmoob, yog peb tus nas ej uas Nim Hawj nyob rau sab Thaib teb, nws kuj tau tag sim neej rau hnub tim 22 uas lub 12 hlis 2021 no lawm, kuj yog ib qho uas tu siab kawg nkaus. Yog li no tus nas ej Nim Hawj no nws tau nyob sab Thaib teb ces nws kuj tau tuaj, raws li uas lawv tau hais ces nws kuj tau tuaj thaj tsam li tsib rau lub hlis nyob rau sab Nplog teb lawm. Ces nws tuaj mus xauj tsev nyob rau tim uas tsev so. Ces qhov nws tuaj sab Thaib teb tuaj rau sab Nplog teb uas nws tsis tau rov qab mus tsev no yeej vim yog uas thaum nws nyiag kev tim Thaib tuaj mus rau sab Nplog teb ces kuj yog hais tias muaj kab mob loj ces nom tswv txwv txiav kev ces tsis pub nws rov qab mus ces nws kuj mus tsis tau lawm. Ces thiaj yog ib qho nws tuaj daig los tuaj khuam nyob rau tim Nplog teb no lawm. No ces nws kuj tuaj xauj ib lub tsev nyob ces nws kuj tuaj muag khoom online, nws tuaj muag khoom ub khoom no nyob rau saum tej online tej, thiab nws tuaj muag ris tsho, tuaj muag txhua yam txhua tsav, tuaj ua laj luam nyob rau saum online tej, ces nws tuaj nyob rau sab Nplog teb ntawd. Ces nws kuj, cov phooj ywg kuj paub nws coob thiab ces nws kuj nyuam qhuav tsis ntev kiag dhau los no ces li peb hnub ua ntej hnub tim uas 19 lub 12 hlis 2021 no xwb. No ces nws kuj tau hu tau nws peb tug phooj ywg tuaj nrog nws nyob ntawm nws lub tsev xauj ko, nyuam qhuav tuaj saib nws ces cov phooj ywg kuj nyuam qhuav mus tsev tsis ntev, tau li uas peb hnub no xwb ces cov phooj ywg rov qab hu maiv rau nws los hu tsis tau li lawm. Ces txawm maiv lub maiv nrov los tsis teb li lawm. No ces thiaj ua rau cov phooj ywg kuj uas tau xoom xaim hais tias tau yog muaj dab tsi tshwm sim rau nws los sis nws muaj kev chim siab rau dab tsi, es nws thiaj li uas nim no uas tsis teb cov phooj ywg lawm. Yog no txog hnub tim 22 no ces cov phooj ywg thiaj li tau tuaj mus xauj nws nyob rau tim nws lub tsev xauj, uas nws lub tsev uas nws tau xauj nyob tim ko no ces thaum cov phooj ywg tuaj txog rau nraum zoov no ces nws kuj hnov mos ntsuab, pom mos ntsuab tawm, cov yoov ntawd tawm tawm lawm tej qhov tsev tej ya ya thiab xwb tej ces kuj hnov muaj ntsis tsw tsw lwj thiab. Yog no kuj ua rau cov phooj ywg lub ncauj tsis hais lub siab xav zoj hais tias tej zaum muaj teeb meem dab tsi tshwm sim rau tus nas ej Nim Hawj no lawm. No ces kuj lawv thiaj li tau hu rau tub ceev xwm lawv tuaj mus ntsuam xyuas thiab lawv tuaj mus saib xyuas. Ces muaj ib txhia phooj ywg lawv kuj ntaus nqi hais tias peb tus nas ej Nim Hawj ntawm no ces tej zaum yog neeg phem tau muab uas nws uas txoj sia txov nyob rau tim tsev uas xauj no. Muaj ib txhia kuj tias tej zaum ntshe nws muaj kev nyuaj siab los yog kev chim siab tus dab tsi ces nws tau uas muab nws txoj sia txov los sis nws tau haus tej yam tshuaj dab tsi txov nws txoj sia los sis yog li cas. Ces kuj muaj ntau ntau tus phooj ywg, muaj ntau ntau leej, coob leej ntau tus, ib leeg kuj xav mus lawm ib yam. Ces tam sim no kiag qhov teeb meem qhov tseeb no peb kuj tseem tsis tau paub hais tias yog tim qhov twg tiag tiag thiab, yog tim hais tias muaj neeg phem muab nws txoj sia txov, muab nws txoj sia txov xwb los yog hais tias uas nim no nws muaj kev chim siab nyuaj siab dab tsi es nws ho muab nws txoj sia txov, qhov no peb tseem tsis tau paub txog qhov no na. Es cia ib kaj ntug tag kis tom ntej no es cia seb tub ceev xwm lawv kuj ib ob hnub tom ntej no seb tub ceev xwm lawv ho saib xyuas zoo zoo seb lawv muab soj ntsuam zoo zoo thiab seb ho yog muaj neeg phem ntaus nws tiag, tau muab nws txoj sia txov los yog hais tias nws no es nws yeej ho uas nim no muaj ib tug mob los muaj ib yam mob dab tsi es nws tau tag lub neej txoj sia los sis nws twb haus tshuaj es rov qab muab nws txoj sia txov es nws muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv es nej thiab kuv thiab peb txhua leej txhua tus uas peb tsis paub txog. Ces qhov no peb kuj tseem tsis tau paub tseeb, peb tseem tos saib tom ntej no thiab seb uas kws kho mob los sis yog tub ceev xwm lawv tau soj ntsuam muab kuaj zoo zoo saib seb muaj li cas ces peb mam paub ntxiv nyob rau tom ntej no. Yog li no kuv xav hais tias ua neej nyob no ces tej tug uas li peb tus nas ej Nim Hawj ntawm no no ces peb Hmoob tus nas ej Nim Hawj ntawm no no ces kuv xav tias lawv yog ib tug nas ej thiab lawv nyob luag ntxhi tag li xwb, ces lawv yuav tsis muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv thiab lawv yuav tsis muaj tej kev lwj siab uas tsim nyog muab txoj sia txov zoo li ntawm no. Tiam sis peb ua neej nyob yus kuj tsis paub txog luag lwm leej lwm tus, txawm luag ua nas ej phaj ej los ua neej nyob ntshe ib leeg muaj ib txoj kev lwj siab thiab. Ces lawv kuj yog uas nws tej zaum ntshe nws kuj muaj nws ib txoj kev lwj siab kawg nkaus thiab nws thiaj tau muab nws txoj sia txov li no lawm no los koj thiab kuv peb kuj yeej tsis paub txog. Yog li no tam sim no kuv yuav los tso ib qho uas video me me uas hais txog ntawm tus Nas Ej Nis Hawj no, es lawv tau uas mus xauj nws nyob rau tim uas tsev xauj thaum tub ceev xwm lawv mus ua thiab cov kws kho mob lawv mus soj ntsuam saib xyuas ntawd thiab seb yog muaj neeg phem txov nws txoj sia los yog hais tias nws noj tshuaj es nws tau tag, lossis nws haus ib yam tshuaj dab tsi txhaum es nws tau tag lub neej txoj sia los yog nws muaj tej yam kev muaj yam mob dab tsi nws tau tag lub neej txoj sia no. Es thov caw cov niam cov txiv cov phooj ywg nej los saib ib pliag ntawm qhov uas tus Nas Ej Nis Hawj ntawm no uas nws qhov video me me ntawm no. Koj mus, thaum koj mus zoo, txhob los koom peb cov tom qab os. Koj mus zoo. Pom koj los lub koj kawg tab sis mas tsis paub tias yuav ua li cas yuav pab li cas na. Cas los mus zoo na tij niam. No na, tseem tab tom coj tso no tab tom npaj nce tsheb na. Nej saib ces saib li no xwb lauj, tas zaum no li, tag nrho li no, nce lub tsheb no mus ces tag kis ces yuav tsum yog cov tswv neeg thiaj muaj xiv tuaj pom xwb, twb tsis muaj xiv pom thiab los yog na. Tus no ces tus Nas Ej Nis Hawj ua nam. Tab tom tseem nce kiag tsheb mus. Coj pais tim hoob yin lawm xwb, coj mus tim lawv qhov chaw khaws neeg tuag xwb na. Tag kis mam sib tham seb yuav pab nyiaj cas rau cov kub phais no, yuav coj mus faus los yuav coj mus ua cas mam li sib tham na. Hmo no ces tsuas tuaj saib lawv coj li no xwb. Ua neeg txaus tu siab kawg na, tuaj nyob ib leeg li no yus tuag yus lawm tsis muaj twg paub xyov yus tuag xam hej dab tsi li lawm. Tsis muaj kwv muaj tij tsis muaj neej muaj tsa tuaj pab hais tau ib qho tsi na. Tsuas yog coj lub qhov muag tuaj ntsia thiab thaij rau nej pom no xwb na. Xoom thais tsis laib os, nws tuaj txhom cai ces tej zaum tsis pom qab ua ntaub ntawv xa los. Tsis paub xyov yog covid los yog dab tsi. Tseem tshuav tej khoom txiv laj txiv khoom ub khoom no ntau tshaj plaws saum lub hoob saum puv nkaus li na. Tab sis mas tas luaj lawv tsis pub peb xauj tsis pub peb kov ib yam dab tsi. Tag kis lawv ua cov lwj no cov tag mas lawv mam pub tuaj saib, tuaj tshawb ib puas yam tsav seb nws muaj dab tsi dab tsi nyob hauv lub hoob hauv muaj dab tsi tsawg yam los lawv mam li pub tuaj saib tag kis thiab. Tuaj nyob ib leeg lam yog yuav tuag los ua li tub loj leeb es thaij video cia tias yus tuag li cas no nyaj yuav tsis xav ntau thiab tab sis mas nyob nyob cia li pais xwb ces plaub tsib hnub peb hnub no tsis pom qhib qhov rooj ces coj khoom tsev thiab tuaj qhib qhov rooj ces qhib qhov dai xauj ces twb tuag xwb na. Ces xyov yog nws nrog dab ntub mus los xyov yog nws noj tshuaj ntau es pais los xyov yog ua cas li. Tuag tib pob saum txaj li qhov nej pom lawv laib xus los ua ntej na xwb. Thaij no nej saib xwb na, tsis pom lawm na. Tso hauv tsheb ces nej saib li no xwb, tag kis muaj dab tsi os ho mam sib tham seb lawv ua li cas no ces mam li qhia nej paub xwb. Yog li no cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv tso ib qho me ntsis li no rau peb tau saib nyob rau ntawm no, es cov twg ho pom pom los los thov zam lub txim pub rau kuv thiab. Yog li no uas peb kuj xav tsis txog hais tias peb tus Nas Ej Nis Hawj no nws yuav los tag lub neej uas sai sai li ib ntsais muag no, nws kuj tau ua movie nrog uas tij laug Yeem Thaj thiab tij laug Kwm Lis thiab. Nws kuj ua tau movie tau nrog coob leej ntau tus tij laug Xab lawv coob leej ntau tus los mus lawm ces peb cov Hmoob ces kuv xav tias txhua leej txhua tus, peb tus Nas Ej Nis Hawj ntawm no xav tias txhua leej txhua tus feem coob ces li 80% ces yeej paub txog peb tus Nas Ej Nis Hawj no ntawm lawm. Nej mus ntaus hais tias Nis Hawj no xwb ces nws yeej tshwm peb tus Nas Ej Nis Hawj ntawm no yog nws nyob rau sab Thaib teb. Ces nws kuj tau ua ntau yam movie los rau peb tau saib, pub rau peb cov niam cov txiv thiab peb tej me tub me nyuam lossis peb tej uas peb Hmoob txhua leej txhua tus uas nyob Nyab Laj teb, Thaib teb, Nplog teb, mus rau uas txawv teb chaws li sab teb chaws Amelikas los rau teb chaws Fab Kis mus rau qhov txhia qhov chaw tsuas yog muaj Hmoob nyob xwb ces peb txhua leej txhua tus peb yeej pom thiab peb yeej paub txog tus nas ej Nis Hawj ntawm no. Nws kuj yog ib tug nas ej uas zoo nkauj kawg thiab nws kuj tau ua tau movie los kuj zoo saib kawg nkaus thiab, kuj tau txhawb tau peb Hmoob lub koob lub npe mus ib kauj ruam no thiab kuj yog ib qho uas zoo kawg nkaus. Yog li no xav tsis txog hais tias ib ntsais muag li no xwb es yuav hnov hais tias peb tus nas ej Nis Hawj no tau tso peb tsev neeg Hmoob sawv daws tseg lawm, qhov no kuv kuj ntseeg tsis tau thiab. Cuag nkaus li yam li yog dag, tiam sis qhov ntawm no nws tsis yog dag, nws yog uas tiag tiag lawm na, nws yog tiag tiag lawm thiab ces kuj tsis pom qab hais li cas. Ces ua li kuv nyuam qhuav hais dhau los ntawd, ua neej nyob no peb ib leeg muaj ib txoj kev lwj siab, ces tej thaum nws yog ib tug nas ej uas nws kuj muaj nws kev lwj siab, ces peb kuj paub tsis txog txog thaum kawg nws thiaj li tau uas haus tej yam tshuaj lossis muab tej yam dab tsi coj los txov nws txoj sia nws thiaj zoo li no lawm. Peb kuj paub tsis tau. Yog li no ua neej nyob ces ib leeg muaj ib txoj kev uas nyob no lwj siab. Yog li thaum peb pom nws tawm laij uas muag khaub ncaws nyob rau saum Facebook tej ces nws kuj luag ntxhi xwb, ces nej thiab kuv peb coob leej ntau tus lossis yog uas nas ej Nis Hawj cov fan, uas nej cov uas ib txwm nej nyiam nyiam txhawb nqa tus nas ej ntawm no, yog nej yog nws cov fan ces nej yeej caum nws saib nws los ua ntu zus. Ces nyuam qhuav ib ob hnub dhau los no nej nyuam qhuav pom nws tawm los laij nyob rau saum huab saum cua ces nws kuj tseem hais lus luag ntxhi xwb, nws kuj tsis tau muaj ib qho hais tias yuav chim lossis yog hais tias yuav ntshaus li. Ces ua rau peb cov Hmoob txhua leej txhua tus, peb leej twg los kuj xav tsis txog hais tias tus nas ej Nis Hawj ntawm no nws yuav tag lub neej txoj sia los ib ntsais muag luv luv yam tsis txaus ntseeg li no. Yog no kuj yog uas pab khuv xim kawg nkaus thiab pab tu siab kawg nkaus. Yog no kuj pab rau uas peb tus nas ej Nis Hawj ntawm no tsev neeg uas nyob rau sab tim Thaib kuj pab nej khuv xim uas nej tus ntxhais lossis nej tus muam lossis yog hais tias uas nej tus viv ncaus no kuj pab nej khuv xim kawg nkaus, pab uas tus nas ej Nis Hawj no tsev neeg khuv xim thiab nrog hlub kawg nkaus. Yog no peb kuj tau plam peb ib tug nas ej uas txawj txawj ua movie thiab kuj uas ua tau ntau yam zoo rau peb tsev neeg Hmoob thiab no kuj yog ib qho uas peb txhua leej, kuv xav tias tsis yog kuv ib leeg thiaj khuv xim xwb, xav tias nej txhua leej txhua tus los nej khuv xim ib yam li kuv thiab. Yog no peb cov nas ej phaj ej no ces nws kuj poob coob leej ntau tus los mus lawm, vim yog lawv yog cov noj nrov ces yog tsis ua cas xwb, yog ua cas ces kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws muab uas tham nyob rau tawm nyob rau saum huab saum cua uas ua ntu zus ces peb thiaj li paub. Ho cov hais tias ho tsis muaj koob ho tsis muaj suab muaj npe ces txawm hais tias ib hnub txawm xiam ob peb leej no los peb uas tsis muab tshaj tawm nyob rau saum huab saum cua ces peb thiaj li tsis paub xwb. Yog no qhov ntawm no kuj yog ib qho xov tu siab kawg nkaus. Thaum kawg no thov kom uas tus uas muam lossis yog tus uas niam laus lossis yog tus muam uas ntawm no thov kom koj ho mus uas zoo es mus uas thov dua ntawv tshiab es kom koj ho mus zoo es rov qab los yug dua tiam tshiab es kom tsis txhob uas ntsib tej yam teeb meem zoo li tiam no lossis yog koj tsis txhob ntsib kev nyuaj siab zoo li tiam no. Ho los txawm tias yog neeg phem ho tau txov koj los koj tsis txhob ntsib zoo li tiam no los es kom thov kom lwm tiam kom koj muaj hmoo tau yug los ua ntxhais nom ntxhais tswv es zoo tshaj tiam tam sim no mus ntxiv na. Thov koj mus zoo na. Yog no kuv los ntsib cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg txhua leej txhua tus li no xwb, es thaum kawg peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.